kuthiwa come here ndithi andinoza kuni ndinganazo ebusuku izani kum xa nifunayo. Ngezo sikhathi indixholile and andiyiboni noba injani. Ndayiva isound kodwa ndangakhona uba sisibhamu. Xa ndihamba ndeva uba ndinenkanzo apha emilenzeni. Xa ndiwutshikile umlenze we-left, xa ndithi we-right ithambo liqhawukile. Gqitywa ukukhutshwa intlava kwi-estrade qhutywa nguyinesi, ukhona umlungu oyi-1. Ndiyabuza uba undibukela ntoni, athi yena hayi awudutyulwanga ndim. Ndiyaqonda uba okay ondibukileyo kusho ukuthi ushiyekile pha. Isikhathi sami samanje isikhathi esobheka kabanzi ke udaba ulithanda ke ukuthi libe bucayi ngendlela emangalisayo. Sinxusa kukhona lapho ngasekhaya mlaleli ukuba ke usibekezelele ekuthenini ke mhlawumbe hleze uzongalizwa kahle hle ngenxa yesimo salo kobucayi balo kodaba. Sithatha ithuba sikubingelele emhlonishwa sikwamukele kulona kuhlelo lwezindaba zomphakathi. Yewe. Mfowethu ngenxa yobubanzi bodaba esidila nalo namhlanje mhlawumbe awuvela unabela umlaleli ngokwenzeka kwesigameko ngelanga lase sigameko. Okay. Ndibulise kubaphulaphuli ezindaweni zonke. Ndinguxolisa cetywayo. Ndathi ngo-2007 ndisuka eBluff. Ndihamba ku-Edinswale. Kunemfula ongena phansi komgaqo. Ndajika mna phaya ndiye toilet. Ndandizophumela ku-Orchard Road. U-Orchard Road ngumgaqo oyitha. Xa sendiphumela kuwo ndaqhamuka sendilayitwe yimoto kwicala left ndihamba e-right ngoba kwixesha sendihlala apha eGiblands. Ndandisuka eBluff ngaloo mini ndaqutha eClaywood ngoba amateksi athethe ukuphela eBluff. Yes. So le moto nje mindlayitile ndiqhamuke sendilayitile kuthiwa come here ndithi andinoza kuni ndinganazo ebusuku izani kum xa nifunayo. Ngezo sikhathi indixholile and andiyiboni noba injani. Benze show uba bandingayiboni. Batsho futhi okwesibini ndithi andinoza kuni uba nifuna mna izani kum. Ndayiva isound kodwa ndangakhona uba sisibhamu. Xa ndihamba ndeva uba ndinenkanzo apha emilenzeni. Xa ndiwutshikile umlenze we-left, xa ndithi we-right ithambo liqhawukile. Ndaba nokudideka uba kunoba kwenzekani kodwa ndaqonda uba andiphuphi nje. Xa sendibheka ngasentla after 10 minutes phaa bendikhwazwa khona yeza le moto. Xa seyiseduze kwam kwathi iveni yakwametro engena Kenopho kwehla abelungu ababini. Umlungu oyi-1 wayingxame kakhulu wathi bandiphama izandla. Ndaziphama izandla wanifama handboy wave wabuza uba siphi isibhamu. Engxamile elwa ekungathi mhlawumbe uzobona isibhamu ngase-BP egarage. Ndithi ke mna ke andinasibhamu hayi andiyeke ukuba engasiboni. Then ndimbuze uba undiduwela ntoni. Abuye azondikhaba. Babiza ambulance ndisuke eKing Edward. EKing Edward ndithe xa sendigqitywa ukukhutshwa intlava kwi-estrade qhutywa nguyinesi, ukhona umlungu oyi-1. Ndiyabuza uba undiduwela ntoni, athi yena hayi awudutyulwanga ndim. Ndiyaqonda uba okay ondidubuleyo kusho ukuthi ushiyekile pha. NgoLwesibini kwakunge-weekend ngaloo mini leyo. NgoLwesibini kwafika abantu abamhlophe endingathi bangamakhaladi noma abelungu. Bathi kum bapha abantu abathathu ukuhamba nawo. Ndithi no mna ndidyilwe ndihamba ndodwa bendingabantu abantu abathathu. Bafuna undifosa ngabavumeli. Bandiyeka ndaqaphela baphethe izibhamu. Abantu ke bayatsho ukuba ndibotshiwe. Mna ndiyayiphika ndithi no andibotshwanga ngoba ndazi ukuthi indlela endiphila ngayo nendlela endiyiyo. Kwazothi ngoLwesine kwafika amandiya amathathu. Nawo ndawaxwaya aveza izigqebhezana ukuze kube lula. Ndabe ndiqonda uba ndababona abantu abathathu ku-Edinswale before ndijike ndizongena kwelahlathanyana. Abathathu ndingena kwam phaa before ndifike kubo. So xa sendibheka kanje ngendlela kwenzeka ngayo xa ungaphi awukwazi ukubona into engapha. Caba aba bave bandisola futhi bafona uba mandilalele kwela cala. Ndibona ubudedengu indlela kwenzeka ngayo uba ndidutyulwe ndingabaleki ndingenzanga nto and ndiyabaxelela uba izani kum xa ndifuna mntu. Vele ndixholwe kanje ngemoto kanti iveni le yenza ubudedengu kanje ingakhombisi into yabo andiphathanga nto futhi yobusela. So kwazothi ngoLwesihlanu kwathiwa mandigoduke kutsho inesi ndithi no andizugoduka fanele ndive uba ndenzeni yabo. Ngoba ndandiva ndiba nendihletywa kuthiwa ndibe ama-battery truck. Ndathathwa kufika amaphoyisa amabini aseBretton Beach. Andibuza hayi ndachaza ndithatha ndiseBretton Beach kuba ndingafuni ukugoduka. EBretton Beach ngelakhe kanti khona umseshi ondaziyo. Lo mseshi ungasegarage phaa eCaltex. Ndake ndasebenza phaa kwakhe. Kodwa besendiyekile singaxabananga. Uthi lo andiginqisayo uFandaloyi ongumlungu
mandi ubuza apho ndisenza khona ndichaze ngicaba andimbalanga lo athi mandiyohlamba izandla kanti ngizobona lo mseshi hayi andibulise abuze impilo hayi ndiabuze bombona umlungu wakho ndithi mina ke hayi ndimbonile hayi ke ndibe senditshintshwa ndiya kwesinye isele ngesinye isele xa nditshintshwa India livele indikhombe libotshiwe ndibuza uba lindikhombelana lendiya athi lo mfo lithi ngwena ukweliphepha lithi God ndizothola iphepha kwabalula kuba ndibona amagama abelungu ngoba ivenda ayibona bayasechaswed ayinakhene wabelungu babini yes eliphepha ke lilo endiligcinileke eliveza lamagama into endiyenzileyo xesha ndisendaya kabini ekhode eThekwini kwathi ngomhla 31 2007 ndaya eWestville yes andibalanga ke ndimane ndiye enkantolo ndiseWestville kodwa endiqaphela 2021 2007 ndaphuma ke bail kwazothi ngo 2008 ndathola ummeli omtsha Court N yes lo mmeli omtsha kwakuthiwa nguCynthia Nonkoliso wandibuza ngoba enkantolo kwakuthiwa ndaba umuntu inkunzi ngesibhamu yes then bathetha into engekhoyo mina ndajulela ukungafuni ukuza kubantu ndikabazi ngamapolisa yabo akekho lo muntu asikho esibhamu ndasithola ephepheni kulo wayendikhomba ndiphaya ethi ndim lo sasivela sivele ephepheni kuphela nezanhlava kodwa sasingabekwa kuthiwa nase esibhamu kuthiwa naku lo muntu andibamba inkunzi so esikhathi ndime eboxini kwakuthi ndaba umuntu inkunzi ngesibhamu kwathi kusazosethwa ukuba ndingumuntu onjani eEastern Cape nalapha eKZN xa ndifika ngomhla wetyala kwathi hayi wena irecord lakho liclean emakhana lapha kodwa ityala obhekene nalo ngolokuba umuntu inkunzi ngesibhamu usisi Nonkoliso lo ndamthola Court N wandixelela uba hayi ke ityala pha beliphenywa nokuthi Court N bekungafuni uba mina ndisho umfakazi kuthiwa ndizokhuluma nommeli kwangusisi umuntu ongumeli usisi omyusisi nje xa ndithethe nalo sisi phandle ipolisa vele indixoxa kunepolisa landikhohlakele kakhulu kumphofu xa ndingena eboxini lindigezela kakhulu xa kubiza igama lami lithi usuka le uzoqhekeza apha litho nje njalo ndaba landosaba isifuna ntatazela xa sendiseboxini kuCourt N ndazothiwa lo sisi ke uNonkoliso lo kuyena waba right kakhulu ngoba wabuza uba kwenzekani le nto ndifuna uyichaza ndamchazela wathi okay sizokubiza before ufika umhla ka9 June okanye uba sokubizanga uzozawana apha enkantolo ndaxa ndifike enkantolo kwathi elityala yarhoxiswa ngoba abukho ubufakazi bokuba uyachaphazeleka wena utholakala endaweni yesiganeko so ke ngoku ubotshwe ngokuba utholwe wena kule ndawo yesiganeko belisaphenywa Court N kwatholakala uba hayi owenza nganto so konke okwenzekileyo uphuma ecaleni owenzeka nganto owenza nganto kulento so yaphela icase xa iphela icase ndithi ke mina ke namfana wabusa amapolisa umabhalani uya intombazane ngumabhalani ithi hayi mfethu ngabe usamapolisa ithi kanjani benzenzwane mina sabe nokuphikisana uthi usisi lo bendimele angummeli mfana mxofu into zakho zilunge zakho wanika lo sisi inamba nje xa ndiye eBrighton Beach ndichaza istory caba amapolisa abona uba nalwazi athi lento ayavula icase ndazonceda omnye ubhodi endingeke ndimchaze apha ekuhlaleni yes wathi iya kwa ICD xa ndifika pha wajabula umuntu endafikela kuye umthembu wathi amapolisa 24 hours funeka achaze ingxelo kuthi uba noba adutyuliwe noba adubule umuntu wathi yenzekeni lento case number ndithi andiyazi case number wabuza usuku nexesha ndatsho wabe sithi yena uyele kwagqika ndithi wathi okay nizokwencheck ba kulento bakureport nakuthi kuba fanele benze kanjalo 24 hours onsiphele sebenengxaki nyani ke washika computer ngokubuza igama lami nesibongo xa echeka wathi ha amapolisa athi akudubula ngoSeptember yagejana lanto ndangabi nayo lanto ba ndifuna ukuprintela la phepha libe ngakumi ndanikwe izincwadi ba ndiyovula icase eBrighton Beach babesoyika kakhulu ethubeni khona ubhuthethwa nguMatito pha eBrighton Beach owaselisikisiki obendivele ndihleli ndimazi yabo ndaxa ndimbalisele lezo story ndizoya ngonusuku uyovula le case wathi nizofikela kuye xa ndifikela kuye ndivula le case saphazinyiswa lenye iphoyisa lomuntu omnyama nekhalathi kodwa ngumuntu omnyama lo wavula wathetha wathi hey nenzana apha uthi Matito lo mfana uvula icase yanto wayibamba inkunzi lo ndithi no zange ndibambe inkunzi ayikho into ithethayo wathi Matito uphuma phandle ukhulume nommeli wakho ndamfonela usisi lo wathi usisi no akekho umuntu ongavimba vula mfana icase ndabuya ndayivula xa wenza into ke ungayazi kunama mistake ayenzeke mhlawumbe into efana noba eyancwadi ndivula ngayo icase zange ndiyithole ikopi yayo so nobhuti Matito ndingazi noba naye waphazamiseka okanye nomabhalani esayinika yena bo ndazi zandibe nayo ikopi kodwa ndiyazi istory ba ndachaza lento ndiyazi bayenzeka ecourt zange siye and wetshila ubhuti Mthembu lo ICD uba ungathathi ixesha
ndaloko ndiyoqoqa 2008 kuthe ngo2009 ngomhla ka22 ngoJanuary pha ndandigezelwa kakhulu umlungu wanibhalela incwadi ndandisebenza kuye kuPostopha Road enumber 2 emafletini eyezikhalazo icomplain le ncwadi lezaba iphendulo ngoba kwafamba ndiqonda uba ndiyani nekhodi ityala liphethwe ngubani ngokuthunywa ngubhuti lo kuthiwa ngumthembu ku-ICD bendigezela ke ndibhala isekhona oncwadi bandinika ngalomini ileta ngoJanuary ngomhla ka22 kwinyanga yokuqala ndayisa pha kubhuti Mthembu kwi-ICD wathi mfethu ayikho into endingayenza ityala livale ngumthuthisa ayikho into endingayenza. Right ke asikubambe lapho ke mfowacetshayo ngiyazi ngiyabona abalaleli sebewutholile ke umongo wodaba ngifisa ke sibheke emlaleli ukhona lapho ngasekhaya ke udaba onawo wonke ke amaphepha umnomzana ucetshwayo mayefika eze kulona ke uhlelo siyasiqeketha usuke waphethe wonke amaphepha akhombisa ke lonke ibanga aselihambile ke zama ukuthola ubulungiswa kulona lolu daba ivisi office likamvikeli omphakathi usexhumanile nalo sithimba ke lesiyasiqeketha current affairs uma sibhekene nezimo ezifunze lezi kuyaye kube khona ke uhlelo esiyasilenze kulabo bameli ekusuke kusazi ukuthi ke sebike basiza abanye babantu abasuke bebeyingxenye yalo ke uhlelo ngokuzobika ke inkinga ababhekene nazo naye ke kukhona la umeli kuyena osathembisile ukuthi uzosukumela ngendlela ke mangalisayo ke udaba ngifisa sibheke le ndaba ke ukuthi uma ulandela indaba yefile yakho kwenzakalani ngayo ngokweclaim. Yes. Okay. Kuyindaba yefile yami akhonto icacileyo endiyiqondayo ngoba ndiqale elaw clinic ndahlangana noba likhala kanye ngomlungu uthi wejabulela ukuthi incedakale kodwa xa ndifika appointment hlo ndihlangana India ke ndandiqaphela balona lewo lendibuza bandizokwenzana. Yes. Yabo ndabe ndiqonda uba mna ndiza kuba kuthiwe udlulisa iveke ezibheni ubuye njalo kwathi xa kokwesine lokho ndibuza into enye hayi ndave ndabona usho ndamkele kangapha and ndikhathaza nento ngoku lokho ndibhekana India elini questionayo njalo ndathi okay ngicela nindike into zami ndiyama bandinika nzima baveza iphepha elibhalwe imali e100,000 so ukuthi bebecinga bani zohlaliswa yona ndathi no ndiyabona ndisadingeka ndaze kulega le mali e100,000 imali ababethi mhlawumbe mabekunika yona uzobisiwa livala icala uthi ukuthi bebefuna ukuclaima ngalo mali ibhalekile lapha qhande emkamna ndaza kwe-legal aid apha kwavi. Yes. I-legal aid yandithembisa uba izonlentoka izondithinta kwiveke yesibini kwathi xa kuvela iveke yesithathu ndaya futhi kwi-legal aid bathi hayi mandilini bakhupha incwadi abathi zabandithole kuyo kwinamba kadadewethu lo namba isasebenza nangoku from 2000 isasebenza nangoku mhlawumbe kwakuyindlela yokundibaleka ndazi. Okay. Ndazothola ummeli ke ngoku 2009 ekuthiwa nguLuthuli ngoba mina bendikhonza ebandleni kaKristu apha esanda kahle ndabuza bakho umuntu ngummeli lapha umzalwane osenza umasipala ohlala esiphingo bekade ehlala eTeyisi ekuthiwa nguSibhekuzo Simatatiyela wanixhumanisa nommeli uLuthuli. Okay. 2009 ndikuye ke ummeli noma ke mhlonishwa singakuhoxisa ukubiza amagama ungcono sithi esikhonza naye kanje singawasha amagama. Okay. Yes. Okay. Ummeli lo ndifike kuye 2009 so siqhubile saqhuba 2013 saya ecourt ngokutsho kwakhe kodwa zakuthethwa xa etsho uthi into edaba ungathethwa wandivezela into enepicture yesibhamu nenhlafa uthi yena akafuni obufakazi bafuna ubueda abameli bakwamasipala. Siyabonga kakhulu mhlonishwa ngokuthi nje uvume ukuthi uze emsakazweni uvume ukuthi udaba lwakho silwenze njengoba wasithemba siwumsakazi ukuthi khona iqhaza elibalekile esikalibamba kulolu udaba lakho. Siyabonga khona mhlonishwa. Hayi ndiyabulela nami kakhulu enkosi ndiziva ndijabulile. Sibonga kakhulu. Right uhlelo siyasiqeketha current affairs igama ngiyumjabulelwa isibongo ngingowakuyama na kanjani ngiba nawe kulona uhlelo lwezindaba zomphakathi la khona siyasidingida indaba ke ithinta kona ke umphakathi siqusayo siyasithi ke umsakazweni izindaba zentokozo FM njengoba zinjalo asiye emaphepheni siyokubhekela kodwa ke sithinta indaba ezithinta abantu ke siqusabo iningi labo ke bayifikela ngokwazi ke nokuhlonipha lona ke iziko labo zindaba uzothi cha nami
senginayo inkinga kangezwe enixazulula yona lenkinga le yami inkinga ke ningakwazi ukuthi nibhekane nayo bese siyabona ukuthi le isezingeni lokuthi ke thina njengabezindaba singakwazi ukungenelela senze umehluko kuyona.